Өтекенен эфиры сонун нарсалгылар. Солу Өрөмөнүгер республикага 3 миллиард кереңе салкобай көрдүлер. Россия правительствата келер 2 сыл устата. Регионнарга Солу Өрөмөнүргө ден федеральный каанаттан 500 миллиард салкобай тырды. Үбүлэхэнгэ капсывыт субъекттарга саха сирекиирде эти харчыны олохтоох салалталар регионнагы муниципалитеттер кердаларынагы солталах соллары мосталары тутууга Өрөмөнүнэхэнгэ туттуктахтар. Жокускайга быйылгы сезонга муңутурна мыхак салгын температуратын бүгүн белететилер. Ол курдук таарджа 4-7-9 градус тымны. Маны күннерге тоңмот үлүйбет эннеттен кен коң сылас таңаһы атах таңаһын кетерге бырастыр сүбелиллер. Атах эли тарбактарын муннуну едестери кугактары харысты сылжарга сүбелиллер. Этенне кихи үлүйү бастакы симптомнарын сөпкө быхаран түргенник жаанара эрденер. Үт эт элбетер туһуттан үлени хамнаһы аныгылы телеккан. Этинник ис кохоннох этини Мирней районугар болбут научная практическая конференция гаттелер. Муньяга туймада агрохолдинг новый совхоз үлетин упутугар ологоран теридде. Бу хайстабага быйылгы кыстыкка финское оборудованияны холбон сүйүнү ахатарга онна ырга саңа неманы туттан эрер. Мирней луғын новай сафхоға атын да саңа сырдық. Манна ынақ сөйіні илінен ұртан, маскүл жағынан сағы бағартан, атыр жағынан отыған ағатартан тейбіттер. Анығылы кен куан тұтуға қорғар мостақтырын сыңяланғық көрілдір. Оны арас улус қайыстоларын салаячылара келен көрін, же бәртехай қарды оңғылдан әрерін әттілер. Бігі күді қайыстолар енетігер тардыға мүдірелекпінің ада бітте ханатым. Оно продукция тахкара, анахжиктура, улет, учетугуле диригер, хатскотер ордугубит. Инақ сүйі үйте тылғыр дейлер. Жоғылығын новай сафхозға бүкіхін анығы оборудованияны ағалан таған тұрор бұттырам. Бұтарел оту сейдеғі ғана әбі ағылғы қол бұл күрбан бұтарыдан бұл күйен бәйті тәңінен нормалан ұған кебігер. Кейі жұғағабат идейте ороспот барда автомат. Оның 365 сүйі үңемкелек ағылғы ған қойу әлбәқ үйттенер. Новый совхоз туймада агрохолдин ихинен үлелир. Үлін үлгені үрлүте сүрдәрі анан минен үйттәк бұродалақ сүйелері ағалбыттырам. Онуға үлігі қамнасқа Алроса компания Улахан тирағынен болар әбіт. Нереддерің кенемесе бұға әбіт, маладынақа анан оңылбыттыра. Атуспар дина дилене лақтыры бі, атуспа ұнақтыры бұл түрлүр сүйелеріне мердіктемәлім нелдері бі. Күдік комплексіне шөп бадык білімден елдер бұл үлігі тұралдар әйбет. Сағаны келдеріне атыттар батыған істектеріне тұйқа айсатын продукцията жи үлдіғі әбілдіе әтем. Білігін тұйқа айсатын министерствата манны хабан нақниманы барқатағы фермаға келдерерге тұрымнұр. Олар етікке бұлық орты тұғар манны кеме кармасық тұтулына әме автоматийескай сүйігі норма бұғытынан ағын берер тұн технологияны келдір әргіне бұд, онына әме бұ тұғы ұнағығыр тұғын комплексін. Үлені қамнағы анығылғы тәріммет новай совхоз үйеріғағар олығыран Мирней арғылағар научная практическая конференция болым. Манда ұнақ сөйіні дәлетіні, продукцияны әлбетіні еген тоған жүлдестілер. Ол түмігер тұйық айыстотығар анығы неманы қота тоғанан еққа дейін сана байды. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Чекускай. Олықтақ негелейнеке қолайынен өйір государственне программа күрәғігер намолу ғуттан бүгінгі күнге 14 саяп кекейді. Түбе негелейген олықтақ тұра спорт зал өрімінің өйетілер. 2-1 сыллаққа түбеға тұтылды бұд спортивнай сала ұлысқа бір бастықынан өте жылы программанан үліға кейбіде. Білген спорт сала әргерен өрімін әрер, білетір боллаққа әңселі қочаты, саға спордың спортивіне келбенігер өгіз сеппіт қоппыт спортсмені иден тағар бұда. Дығын оңнюларын қазда төгілләк қиылаға Николай Дьяконовтан сағылан, дығын оңнютың күттілақтыра, призердіра, национальны көріңнерге спорт мастардыра. Оғыс астарыттан бұл спорт салаға жарықтанан Улахан Түгілгеға қынаттынан тақсыбыттыра. Оның олықтақтыр спорт сала өрімінің өйлері орыннақ. Бейнелік бітбәді тұспа историялақ спортеттігер интернетін үрді ғалбағы чаптар үйінен тақсы бұттыра, волейболға дағыны болуын, әте Петиборияда күріқті елігі национальны виттарға да болуын, әте Николай Дьяконов кені тұғын жаққа әбі, тұғын
батаганнар, он на эртилендер эльбахбайчатар бригентон, а раз крахтигергетон еще и достойно тахамахки сэджилартон, юребит он на бу спортивный зал бут, он нолук бул бут эйнтон билетен эдебит. Сахасыргер электронный гербарин оғылуған. Бұл манны Кулахан өліға Ирбеттон биологическі проблемаларын Өреттер институтына үшіне өліхеттері тұрынулар. Кенелер институтқа қараллар қатарылы бұд үнейіні оту, лабықтаны, муғу барыта 900 тұхыншаттан тақса гербари электронный көріңі көріқті әқтір. Ол ниттен қаз бірді гербари оборудованияға уған сардаңа отынан түйерәлер, бұл сканердір тәрел үнейіні қос түйерерге анаммыт болан гербари алжаммат. Маннык оборудованияны научный үлхеттер федеральный граны сүйен ұлылар. Оттон отмас үйнәйі бай коллекциятын сыппара көріңер көхірігі сағаланнары. Барыта табылыннар Улахан электронный гербарин ұлықтақ. Отчығына кем барыта сақасыргер селегелер оту мағы себеккені білен көрін сөп. Бастан сканирование ұңғылар. Ол кәнеттен әлбәқ даны мұнылыннаны атын программының бәвәлер сканируют дамы, которые уроком голод базалар, будем которые холбамут сидим алохтан сайт курдуго урохтапт. Провизация, которую еще один тех варор гунду паралладе. Алабра гербарием была на тех интернетсуларнан эмагарен ультурен хокпол халунсеп, анта электронная гербарием была на уже уету халарга халарб. Джекуска Куракка Саха театрын алампаатнан ачыгый салатыгар күнде сүгүрячилер түмістілер. Саха биллилях сүруячыта литература вет лингвист Алексей Андреевич Иванов күнде түрәбіте сүз сүрбе бе сылыгаранамыт түміктүр өтөтү хүлгелоқтанна. Олтуынан Мария Кабельянова. Сунтардар күнде сахага мәлжі күндіден дерін исқоғынна көміс тылларынан аттанан хүрячы тыл өрақтаға Алексей Иванов күнде сүз сүрбе бе сылын түміктәтебет. Это вот рентен, это же бедем бадладен, хенлан турбан, то где так на, он на хангарилары, эгин купсетлер, ону хангарды, киндена арыян курдилер. Суруячы айрулетен сырдадын Варвара Окуркова, Урсун, Владислав Долонов, Евросиния Наговицына, Арзали Николаева, Зоя Кириллина и Итнери Оңордулар. Кутанаттан кене туғынан онна национальную библиотека кенеге бұстапқатын тұрордулар. Күнде білден тұрар бұл сақа литературата, науката, культурата сайтаргар тұқты сөбдәк құлақан қылады күлдерді күрдіп бейге бары кен тұрттыр онна бақтыр кейбет болар. Сунтартын алғыз тойықта қомағы қоғына бейт дөйділақтыра жоры күні кергеттілер. Оны тағынан Сунтартын төріттәғ сақа театрын артыстыра күнді қоғындырын ағын дол күттілер. Бүкін Сунтар қоғынжыны кейсіта қоғынын ақтылар. Етілі біт есір дөйдің сыла сымнағас, сыламнатар сыта сымара, ішпер бөр бар таян керерін таптыбын әбәт атастар. Сыл ұстата күнді тұла арас күрестер тірәңнер ұдылынлар. Бүгін республика тағымнақ күндіға набыл қоғын айырдың күрең түміге тағыста. Кыйлағынан өмекен ұлуғын төріп нәлегеттен Егорна Ходкин жоргүй тұғылыма болла. Сақалғы үстан арғы үстан үйдіветін, сақалғы үстан аны солықтатын, күндіні өретен білеғын, күндінен сірдетен сайдырағын. Күнді ата сақаға мәлджі күнді болы тұрдын. Марика Белянович, Слабарисов, Сахатлименті Сунтар. Федерация Совета Ахсанне отут бирис күнін дойдурдунен, сынялан күнінен билдерер туынан этийн өйөтө. Бұ туынан экономика политика тыгар комитет салаячытын солбуячы Иван Абрамов етінерді. Кене петнен аллара палата челеттере бұ бұрайыға өйөтөктөріне бұ сыл бүтір дереманлық сокону Федерация Совета ылыныға денетті. Бүгінгі күнгі регионнар салаталыра бейе болымы учиятынан Ахсанне тихек күнін сынялаңынан билдерехтерін сөп. Бұл манны күлларғы дойдылықты оқтыра саңа жылы көрсіге лоқты оқтық білімненелергер төхі боларын ұйдылар. Москваға ұлыңқоға ұлығыр бұд операны саға сірін сүйіз сылын көрсі көрдір өқтірі. Ол күрдің Улахан іспекте әкелі, 2-тінші сүйірбекке сыл Ақсынне ұйығар Большой театрға тұрыр оқтыра. Республика үйе сағынан Улахан бәлет әрәйінлер таздайдыларға әмей бұланынан тұралар. Етенде жоқ Улахан гастроллор программалақ Александрийской театр кәлеға. Саас национальный ойулур жүхіннүр түмелге Третьяковская галерея биохонтан тақса искусства бастың айымнеларын көрдірүйді тұруға. Яндекс компания сақатылығар тылбастыр тағарытын тұғынан кылгас сақатыла «Как научить машину понимать якутский ден» документальный кинені сүрәқтәді.
Булахан Улене Алексей Иванов 2018 сыллаха сағалабыд. Ол кемге Яндекс переводчик сығыры Россия народтарын тылларын кытта үлені тәрек біте. Ануха Алексей бәе үбінен анал үлігеттерін аймылыған сүйіз тұхынчан учалы тылынан әтейіне сақалыға тылбаста абыттар. Итен оғылы бұд бәлем үлі 2019 сыллаха Яндекс программистергар терек бол бұд. Білген бұ сығыры қанық бағар кеге сұруй бұдын өйігер қатан тыл базатын кенетен хер кықтақ. Сахасырын спортсмена Ольга Лихота дзюдоға Россия кубагар үрін көміс мәтәлілі. Грозныйғы бола тұрар турнерге 100-100-10-тан әлбәқ кегіттар. Нюрболу ғуттан түрітті әқсеттуын ағыз кейліға дері ұяғын нақтырғы күрәқтәр күз. Тихек тұстуға әлбәқ күрәқтәхи чемпионат кайылағар. Красноярский край бірістевителігер Марина Букреевға құтторды. Ольга Дамдиндорш Гамбардорш Кажарктанар в турнирге Сахасырын онна Свердловской край честерін көміскеді. Татыл ұғығар тымны оңнер қарчан атынан оғыларғы подарактарын түнгетен сағылады. Бұдығынан келер сюжетке. Эрел састарын сителик оғылару чөлігер түхерер кейін көгілен ұйтар сүрекпет сылағын оғыларға акция бұйыл 1-1 төгілін тәрелінне. Моруыз оғыннер сиен күйінан ақсымайыннақ ат көлелерінен анбастан семенмет қарияғы кәлілер әғірделерін тертілер. Татты ұлығын акцията бүгін бұл ұты көл нәлегіттен сағыланына, бұлырын бігі түхінчетті тақса оғыманнық. Бұйыл даңы оттын итағаға соғы болуға ден әрінәбіт. Чысқан ат қаз бірді жені кәрие сылжан оғыларға сүреғін сылағын әмет ердір. Бес оғылық Михайловтар жекерген сұғырға тұғын істен тағырджа тақсан күйтілек ұлжыттарын көрістілер. Мауруыз оғыныр қарчан атынан илі бәйелерінен келен кәхилерін берділер, алғыстарын әттілер. Мақта ұлақан бұл кәлін ер саңа жыл үтіңір ағалдың, дұрубай болу қайын, барыта тәңге болды. Атқа қаталым барды, онына наға үйелдім подарып өбі кетер. О, де бұл бұрағын неге көйпедім, төгірі қыл болан әрер. Бұл әрделен бұл сүрекпет ғылаға оғыларға дейін акция тәрчетінен оғылар бұтығар қырылан, кейлі бідін түңәте бідін ағалады бұд. Өссе дағын оғыларға ғыддар бұд әлбәқ. Әтергәділі сүйінен ғылғы дегпұтыннада, онан та үлевет күйістәқ, күністері түйіндері мантынла барауыт кәлін ер, аңа жылынан, аңа жылынан. Үйірі жол әрі күмін сағар оғы саз ұмнылыбат түгенін тос қотыр акция күйістәқ үлеті жасағаладына. Парасковия Татаринала Степан Атастыров Саға телевидіне тәтті. Сонымын тетенне кәтенге болын кәрсек қадері.